Ihn bild eins nun dreigen Jungen, Kurzes bronze Haar, hell hot, braun Augen, Ängstlicher, aber entschlossener Ausdruck. Treit einen zerrissenen braunen Mantel, Lederstiefel und einen roten Schal um den Hals, gefesselt in einen Baum in einer schneebeckten Berglandschaft. Neben einem stehen zwei deutsche Schäferhunde. Einer mit dunklem Fell und braunen Augen, der andere mit goldenen Augen und hellerem Fell, die in Behitzem umringen, die Gesichtsschuch, das Alter, die Frisser, die Kleidung, die Hautfarbe, der Ausdruck und die Accessoires der Jungen bleiben in allen zukünftigen Bildern identisch. Nur liegt an der Rungen in der Umgebung, wie Schnee oder Lichts in der Lot. Der Jung liegt regungslos im Schnee, sein Körper zu schwach, zu zittern. Die Seil und seinen Handgelenken haben tief ins Fleisch geschnitten, das Blatt ist links gefroren. Aber im Jieks der alte Baum, der Wein sehr in seinen Gesten wie hungrig Finger, hat aufgehört, auf Rettung zu hoffen, selbst die Trügenen sind eingefroren. Dan spürte einen warmen Atem direkt in seiner Wang. Mussem pfeffnet die Augen, zwei Schatten stehen vor ihm, groß, kräftig Hund, Deutsch Schäferhund. Ihr Pfoten hinterlassen tief Spuren im Schnee. Ihr Fell ist dicht, glänzend, lebendig. Im krassen Gegensatz zu seiner eigenen starren Haut. Der Grigier Hund senkt den Kopf und schnüffelt in den Seilen. Kein Zeigern, kein Knurren, nur ruhig, klare Augen. Vorsichtig beginnt zu sehen, zu reigen, nix wild, sondern gezielt. Der Jungsten leise, nix vor Angst, sondern weil's am ersten Mal seit Tagen jemanden berührt. Der Zweite Hund dreht sich immer wieder Spot in die Fern, als fürchte, jemand kein kommen, oder als beschütze diesen Moment, diesen winzigen Hoffnungsschimmer mitten im endlosen Weis. Die Sau geben nach. Mit einem dumpfen Schlag fällt der Jung auf die Seite. Ein Schwall kalter Luft dringt in seine Lungen. Japst, hustet, die Hund weichen nichts. Einer lässt sich stick neben ihn und wurmt ihn mit seinem Körper. Der andere legt vorsichtig seine Hand, als wolle sagen, du bist nix mehr allein. Inmitten der Kult, Leben und etwas, das fast wie lieb war. Der Schnee knirscht unter den Pfoten der Hund, worin der Wind über die Berge fegt und den Jungen in ein eisige Umarmung hält. Sein Atem geht flach, jeder Zug ein Herausforderung gegen die Kult, die in sein Nacken kriegt. Die beiden deutschen Schäferhunde bleiben dicht bei ihm, ihr Körper ein Schützenbarriere gegen den rauen Sturm. Der Dunkelhund mit seinen tiefbraunen Augen lässt sich behitzen neben den Jungen, sein Wurm ihn schwacher, aber lebensspendender Schild. Der Heller mit goldenen Augen steht Watch, die Ohren gespitzt, als lausche auf ein fern Gefahr. Der Jung, kaum bei Bewusstsein, spürt das leise Patschen ihres Atems, ein Rhythmus, der ihnen das Leben fesselt. Die Nacht senkt sich tiefer. Der Schnee beginnt sich in dichten Flocken Sie zu sammeln. Der Jung öffnet die Augen einen Spalt. Sein Sicht verschwimmen von muddiget enkelt. Die Hund scheinen in Zuver stehen. Der Goldguggig hebt den Kopf und stisst ihn lieses, melodisches Winseln aus, das durch die Still schneidet. Es ist kein Drohen, sondern ein Ruf, der sich in der Wheat verliert, als wolle Hilfe herbeiholen. Der Dunkelhund schmiegt sich nach Enger an den Jungen. Sein Schnauz streift sanft dessen Wang. Ihn trickstungsversig inmitten der Wildnis. Mit der Morgendämmerung kommt ihn Hoch von Licht. Doch steichelt las nix nach. Der Jung zittert unkontrollierbar. Sein Lippen blau verbiete, doch die Hund geben nix auf. Der Goldguggig springt auf. Sein Nase wittert die Luft, als ein Buging in der Fern spurt. Und am Tal Regent sich etwas, schwach Lichter flackern, Stimmen dringen dumpf durch den Wind. Ein Suckmannschaft, alarmiert durch das Verschwinden der Jungen, kämpft sich durch die tiefen Schneemassen. Hund bellen, Munner rufen, doch die Entfernung ist zu groß, Sie zu erkennen. Die Schäferhund tauschen einen Blick, ihn stills ein Verschwindes zwischen ihnen. Der Dunkelhund bleibt bei dem Jungen,
worin der gold guggage sich het en tiefer in den Wald verschwindet. Minuten vergehen, jede Sekunde Einigkeit, bis zurückkehrt, mit Schnee bedeckt, aber mit einem entschlossenen Funkeln in den Augen. Hat ein klein Mule dem Schnee gefunden, geschützt wie dem Wind, en beginnt, den Jungen dorthin zu sehen, indem sanft in dessen Mantel zupft. Der Dunkelhund hilft mit, en gemeinsam schaffen SIS, in die Schützen cool zu bringen. Dort, unter einer dünnen Schneedecke, findet der Jung einen Moment der Ruhe. Die Hund legen sich wieder zu ihm. Ihr Körper ein lebendiger Ofen gegen die Kälte. Sein Hand, zitternd und schwach, greift ins Dichtfeld des dunklen Hunds, als Suki erhalt. In seinem halblichen Zustand flackert ein Bild vor seinen Augen, sein Mutter, ihr warm Stimme, die ihn ruft. Ein leises Schluchzen entkommt ihm. Doch die Hund reagiert nicht mit Angst, sondern mit stiller Stärke. Der Goldguggage legt sanft seine Hand, worin der Dunkel sein Flank gegen den Jungen presst, als wolle sagen, du bist nicht allein. Draugen wird das Rufen lauter, die Lichtern her. Doch in diesem Moment, hoch auf dem Berg, ist es nur der Jung und die zwei treuen Seelen, die in Leben halten. Der Sturm tobt weiter, doch in ihrem kleinen Refugium brennt ein Funk Hoffnung. Ein Band zwischen Mensch und Tier, stärker als die Kälte, die sie umgeht. Die Morgendämmerung kriegt langsam über die Berg kim, ein Falls lädt tag die schneebeckten Henge in ein gespenstisches Grau. In der schätzenden Mulde, wo der Jung liegt, wird der Atem der beiden deutschen Schäferhunde sichtbar. Kleine Klokaken, die sich mit jedem Ausstoß in der kalten Luft auflösen. Der Jung, immer noch schwach, öffnet die Augen einen Spalt. Sein Blick verschwimmen, doch es spürt die Wurm der Hund, die sich in ihn drücken. Der dunkle Schäferhund mit tiefbraunen Augen lädt seinen Kopf auf die Brust des Jungen, als wolle seinen Hirschschlag spüren. Der Heller, mit goldenen Augen, steht aufrecht. Sein Ohren zucken bei jedem Geräusch, das der Wind treibt. Plötzlich durchschneidet ihn Ferns modernder Busch die still. Der Goldguggage erstarrt, sein Nackenhaar stellen sich auf, während in die richtigen Spot, als der Geräusch kommt. Und dann, am Tal Kibim fan sich zwei Männer auf einem Schneemobil den Hang hinauf. Ihr Laternen werfen Tanzen die Schatten über den Schnee. Doch ihr Bewegungen sind nicht die eiligen, hoffnungsvollen Schritt einer Rettungsmannschaft. Sie bewegen sich zweigeiger, vorsichtig, mit misstrauischen Blicken. Der Dunkelhund hebt den Kopf, ein leises Knurren vibriert in seiner Kehle, doch rührt sich nicht, den Jungen nicht zu stören. Die Männer kommen her, ihr Stimmen dringen rau und entschlossen durch den Wind. Da ist er. Refiner und du tet auf die Mulde. Der Ender hab ein Taschenlamp, der in Licht die Schien hält. Der Jung, umgeben von den beiden Hunden, die in Weißschildwichter umgaben. Doch die Männer ärgerten nichts lange. Einer griff nach einem Gewehr, das in seiner Schulter hing, worin der Ender ihn Seil bereithielt. Die Biester konnten gefährlich sein, murmelte wir nehmen den Jungen und schalten sie aus. Der Goldguggage Schäferhund sprang auf, stellt sich schützend vor den Jungen und fletcht die Jane. Ein tiefes Grollen erfüllt die Luft. Der Dunkelhund erhob sich ebenfalls, seine Muskeln spannten sich an, bereit, den Jungen mit seinem Leben zu verteidigen. Die Männer erstarrten für einen Moment, beherrscht von der Entschlossenheit der Tier. Doch der Jäger mit dem Gewehr hob die Waffe, der Finger am Abzug. Weg da! Brüllte, doch die Hund wicken nicht. In diesem Augenblick watcht der Jung aus seiner Benommenheit. Seine Stimme, schwach und brüchig, durchbrach die Spannung. Nein, bitte, sie haben mich gerettet. Sein Wort hingen in der Luft, ein Flehen, das die Männer innehalten ließ. Der Jäger sank das Gewehr leicht. Sein Blick wandert zwischen dem Jungen und den Hunden hin und her. Der Goldguggage Hund nutzte die Gelegenheit. Mit einem schnellen Satz sprang sich, lenkt die Aufmerksamkeit auf sich und führt die Männer in ein Wild Verfolgungsjagd durch den Schnee.
Sein Pfoten hinterliegen tief spüren, worin zwischen den Bäumen verschwand, in Schatten im Sturm. Der Dunkel Hund blieb zurück, press sich Schützen gegen den Jungen, der nun zitternd am Schnee sah, deichelt bis in sein Haut spürend, doch die Wurm des Hunds hielt in am Leben. Die Stimmen der Männer verblassen in der Fern, gefolgt von einem Schuss, der wie ein Donnerschlag durch die Berge halt. Der Jung sagt zusammen, Tränen füllten sein Augen, bit nichts, flüsterte. Sein Hand klammert sich in das Fell des Hunds. Der Schäferhund legt sanft sein Wang, als wohl in beruhigen. Doch die Spannung in der Luft blieb greifbar, Minuten vergingen, die sich 2 Stunden anfühlten. Dann kehrt der goldguckige Hund zurück, sein Fell mit Schnee bedeckt, ein kleiner Schnitt in seiner Flank blutig leicht. Humpelt, doch sein Augen brannten wie Entschlossenheit. Hat die Männer abgelenkt, sie weitgehend fortgelockt, den Jungen zu schätzen. Die beiden Hunde tauschten einen Blick. Ein stilles Einverständnis, bever sie sich wieder nebenan legten. Der Jung, trotz seiner Schwach, streichelt ihr Köpfe, sein Finger zitterten wie Kult und Dankbarkeit. Der Wein trug jetzt an der Gegusch heran. Das Bellen von Suckhunden und Rufen von Stimmen, diesmal voller Hoffnung. Die Rettungsmannschaften hört sich, angelockt vom Lärm der Verfolgung. Die Hundspitzen die Ohren, doch sie blieben, ihr Körper ein lebendig Mauer den Jungen. Als die ersten Lichter durch die Boom brachen, erhob sich der goldguckige Hund, sein Augen reflektierten das Licht, blick den Jungen an, ein stummer Abschied in seinem Blick, bever sich mit dem dunklen Hund in die Schatten der Berge zurückzog. Der Jung streckt eine Hand aus, doch sie waren schon fort, ihr Spüren im Schnee das einzig Zeichen ihres Wunders. Die Retter stürmten herbei, ihr Ruf voller Erleichterung, als sie den Jungen fanden, lebendig, aber am Rand des Zusammenbruchs. Sie halten in Decken, gaben warm Flüssigkeit, doch sein Gedenken waren bei den Hunden. Sie haben mich gerettet, murmelte die Wort kam herbar. Die Männer wechselten Blick, verwundert und bewegt, worin der Schnee weiterfiel und die Spüren der Hund langsam verwischt. Die Retter trugen den Jungen vorsichtig den Hang hinab. Ihr Stimmen in sanftes Murmeln, heulend und weinend, decken umholten seinen zitternden Körper, warm Flüssigkeit brannt in seiner Kehl. Doch sein Gedenken blieben bei den deutschen Schäferhunden, die ihn gerettet hatten, ihr goldenen und braunen Augen, ihr still stark. Sie verfolgten in ein Traum, der sich in die Rührt stahl. Die Männer der Suckmannschaft sprachen leise miteinander. Ihr Laternen warfen flackern Schatten auf den Schnee. Hat Glück gehabt, murmelte einer, während ein anderer die Spüren der Hund betrachtet, die sich in der Fern verloren. Das waren keine wilden Tiere. Nein, fügte hinzu, sein Stimme voller Staunen. In der kleinen Bergstadt angekommen, wurde der Jung sofort ins Krankenhaus gebracht. Die Hürst umringten ihn, ihr Hund geschickt, aber besorgt, als sie seine starken Glieder untersuchten. Sein Mutter stürzt hierin, die Augen rot von Triggenen, umarmte ihn so fest, dass kaum atmen konnte. Mein Schatz, flüstert sie, ihr Stimme brach wie Erleichterung. Der Jung, noch schwach, hab eine Hand und hielt ein paar Haare fest, die aus dem Fell des dunklen Hunds gezogen hat, ein stummer Beweis für das Wunder, das ihn gerettet hat. Die Hund, sie haben mich nix verlassen, murmelte kam herbar. Die Hers wechselten Blick, unsicher, besfieberträgem waren, doch sein Mutter nickt, als spürt sie die Wahrheit. Die Nachricht verbreitet sich schnell in der Stadt, Menschen versammelten sich wie dem Krankenhaus, ergesichter ein Mischung aus Freude und Unglauben, ein Tierpfleger, der die Spüren untersucht hat, bestätigt, es handelt sich Deutsche Schäferhund, stark, intelligent Tier, die in dieser Wildnis nichts heimisch waren. Vielleicht waren es verirrte Hund, spekulierte, doch Zweifel in seinen Augen warf mehr Fragen auf. Der Jung, inzwischen in einem warmen Bett,
Holt seiner Mutter mit brüchiger Stimme von den Momenten in der Mulde. Von der Wurm der Hand, ihrem Schutzvio or den Jiggern. Sie haben mich gehalten, als ich dacht, ich sterb. Sagte, ein Trein rollt über sein Wang. Am nächsten Tag kommen Journalisten. Ihr Kameras blitzen, während sie nach der Wundergeschichte suchten. Die Stadt war gespalten, einige nannten es ein Wunder, ander warnten wir den Gefahren wilder Tiere. Ein alter Tiger, der die Hund von früher kennt, schüttelt den Kopf. Deutsche Schäferhunde sind true, aber so etwas, das ist mehr als Instinkt, murmelte der Junge, trotz seiner Schwach, besten darauf, sein Geschichte zu erzählen. Sie waren keine Monster, sie waren meine Freund, sagte fest, die kleinen Hunde umklammerten das Fellbüschel. In den Bergen blieb es still, doch die Spuren der Hund fuhren tiefer in die Wälder. Ein Ranger, der die Gegend durchkämmt, fand frisch Abdruck und ein Stuckstoff vom Mantel der Jungen, ein Zeichen, dass die Hunde nichts weit getrieben hatten. Sie haben ihn beschützt, bis wir kommen, sagte Liza, während die von dem Sheriff überreicht. Die Stadt begann zu debattieren, sollte man die Hund suchen und retten oder sie als Gefahr betrachten. Der Sheriff, ein hager Mann mit wettergertem Gesicht, rief zur Geduld auf, wir wissen nicht, wo ihr seid oder warum ihr das getan habt. Aber ihr habt ihn Leben gerettet, erklärte in einer Versammlung, die Gemüter erhitzte. Der Junge holt sich langsam, doch steht nachtragete von den Hunden, von ihren Augen, die in Ansehen, ihrem leisen Winseln, das entwärmt. Eins abends, als der Mann über den Bergen stand, hörte ihn Ferns heulen, das sein Seele erfüllt. Öffnet das Fenster, ließ die kalte Luft herein und flüstert, Danke. Sein Mutter trat neben ihn, legt eine Hand auf sein Schulter und lächelte traurig. Vielleicht sind es noch da draugen und passen auf dich auf, sagt sie. Die Geschichte der Hund begann, Legenden zu geren. Kinder malten Bilder von einem Jungen und seinen treuen Beschützern, worin Tiergeschichten von Geistern der Berge flüsterten. Der Junge jedoch wusste, dass es keine Geister waren, sondern zwei Herzen, die in der Wildnis gefunden hatten, was die Menschheit manchmal vergisst, mitgefühl, doch die Ruf ward nix lange. Gerrit von Jiggern, die Hund aufspüren wollten, erregten das Krankenhaus. Der Junge setzte sich auf, die Augen brannten vor Entschlossenheit. Ich muss es finden, sagte zu seiner Mutter. Bever es zu spät ist. Es nicht, Tränen in den Augen, bereit, ihn zu unterstützen. Die Nacht lag schon über der kleinen Stadt, als der Junge aus dem Krankenhaus bestieg. Das Büschel fell fest in seiner Hand. Es war kurz nach Mitternacht. Die siegt ihn PKT, und die still wurde nur vom leisen Rauschen des Winds unterbrochen. Seine Mutter, wach und besorgt, half ihm, sich anzusehen. Der Saraceni Braunmantel, die Lederstiefel, der Rotschall fest seinen Hals gebunden. Wir finden sie, flüstert sie, ihr Stimme zittert vor Entschlossenheit. Gemeinsam schlichen sie hinaus, die kalte Luft bis in ihr Gesichter. Doch ihr Herzen brannten mit einem Ziel. Im Wald leuchtet der Mond schwach durch die Baumkronen. Der Junge rief leise, hier bin ich, komm zu mir. Sein Stimme hallt durch die Dunkelheit, in Flennen, das die still zerschnitt. Plötzlich nackt ein Zweig. Aus dem Schatten traten die beiden deutschen Schäferhunde. Der Dunkel mit braunen Augen humpelt leicht, ein Wund in seiner Flank noch frisch. Der Goldguckige, trotz Erschöpfung, hielt den Kopf hoch. Seine Augen glänzten im Mondlicht. Der Junge fiel auf die Knie. Tränen liefen über seine Wangen, als Gesichter berührt. Seid zurück, schluchzte, die Hund drängten sich in, ihr Wärmintrost nach so vielen kalten Stunden. Doch die Ruhe ward nix lange. In der Fern irrten Stimmen, Jäger, bewaffnet und entschlossen, die Hund zu finden. Der goldguckige Schäferhund knurrt, stellt sich schützend vor den Jungen,
worin der Dunkel sich neben in legt, bereit, in Zuvertitigen. Die Mutters ook den Jungen Zurich, die Augen weit vor Angst, wir müssen sie schützen, flüstert sie. Plötzlich leuchteten Taschenlampen durch die Boom. Die Jäger stürmten heran, doch bever sie schiegen konnten, irrten ihn lauter ref. Der Sheriff, gefolgt von einem kleinen Trupp Dorfbewohner, stellt sich in entgegen. Hört auf, brüllte, dies Hund sind Helden. Die Men ziggert, die Waffen sanken langsam. Der Jungtrat vor, sein Stimm klar, trotz der Kult, sie haben mich gerettet, tät sie nichts. Die Dorfbewohner nickten, bewegt von seiner Courage, und die Jäger sagen sich zurück, widerwillig, aber besiegt. Die Hund blickten den Jungen in letztes Mal an, ihr Augen voller Dankbarkeit. Dann, mit einem sanften Winseln, verschwanden sie in den Wald, ihr Silhouetten verschmolzen mit der Nacht, der Jung sank in die Arme seiner Mutter, trugen der Leichtring auf seinen Wangen. Die Geschichte der Hund wurde zur Legend, Gold in Lagerfeuern, gefeiert in Liedern. Til dies Geschichte, riefe den Dorfbewohnern zu, damit die Welt sie kennt. Und so verbreitet sich das Wunder, ein Symbol von Mut und Mitgefühl, das Herzen weltweit berührt.